Hello, ka YouTube viewers te haw zosia la bawn un chibai. Tuni tâk hun ah hin Synod kikhawmpi program mang dingin ka kisingsa. Synod kikhawmpi program hi S Munnuam Pastor Bial in a zin tun uh ahi, S Munnuam kochuam biakin ah kimang ding ahi. Ka chianate ahiloleh kikhopnate video ka lâk thei thei chomcha cha hung la khawm ding ka hi. Ka nu neute tawh ton ding dan ka hiu. Khawmpi sung a ding ah traffic mawpawte a mun ka tung ta. I photo booth ahi. Photo booth le changkâng khop mai. Bawl thei ding a hun hoi hung man pha dia i biak Pathian min masa hen le. Tua leh a zat a buai Pu Moderator, Office Bearer, Executive Secretary, Pastor, Delegate, tua leh Federal Delegate, u le nau, tani a thum veina Tangphai Presbytery khawmpi mang ding a hung pei zosia, na bawn un Zo Synod min in chibai ka hung bûk ahi. Na organize dan uh leh na kivaihawm dan uh hi kei dei dan leh pei ding a ka na têl gige dan ahi chi hi lamkaite'n zong neukhat hung theipi lo chin chi neukhat ka gen ut hi van in. Aw hung ta un, hung un Lalpa vâk i ti, chawihoina la chu um zing hen. Lalpa chawihoi ding kiko u, lunggil in Lal na sêm un. Lalpa vâk in aw suak hi ti, kihoi tawh pâk hi ti. Aw hung ta un, hung un Lalpa pâk i ti, pâkna late mang in pawng lo u. Aw hung ta un, hung un Lalpa pâk i ti, tuni mun kipak chu a tung tai pâk u. Hung un Lalpa chu pâk i ti. Hallelujah, hallelujah. Hepina la chu sai. Zangaina hepina. Hallelujah. Pâk i tiu thutiamna la chu. San a ginna la sai ti, phalvâk a kinepna la, lopina in la ding hi, pâkna kihoi ding hen, Lalpa la lul hi, biak tâk la hi e. Lalpa la lul hi, chawihoi tâk la hi. Aw hung unla, hung un Lalpa pâk i ti, a huang sung a lungin la sai ti. Aw hung unla, hung un Lalpa pâk i ti, chawihoina la chu um zing hen. Lalpa chawihoi in kiko u, lunggil a kipâkna tawh, khawvel a sa pum limna thu, kihoi tawh pâk i ti. Aw hung ta Keu hi a last lam a chu ka hiu a, bel hak pen pen di ko hi. Tuni tâk hi Pathian ni zan khawmpi tawp zan a hung tung kit ta. Tuni sûn ah khan ka chia ngap ta pua, zani ka va kikhopna ka gim thim a, mipi huai ka zo sek puai ziak ah chun zan tâk kha ka va kikhop kha hi mai a, tuni sûn ah ka chia zo ta pua. Tu'hin nitâk lam ah hin chia kit dingin ka kisa. Synod khawmpi a thum veina, Tangphai Synod hi nung a, a thum veina ahi tu chung khawmpi hi. Ushering lamte haw hitaleh zintuntute haw a fel khop mai u, chuleh mipi mawngmawng le a fel a, kikhopna a za um a, chun thugentute haw ahiloleh Pathian chawihoina la sa la pawlte haw a thiam thei khop mai u. A kisak lawknau le a hoi thei ma ma zing a, thugentute haw le a kisak lawknau a hoi hi ti a kihe thei ma ma zing a, ngainop um tak takte ahiloleh mi umdan mai mai i et ei le le khawmpi i chi kha a lawkna hung hi mai hi in ka he. Chun a zintuntu lamte hi khoneucha ahiu a, S Munnuam kochuamte hi ahinla, a zintun ne saw khop mai u. Ushering lamte bang chu i va tung ei leh gari chabi ei lâk piak u ti khan, la gari ken hung park piak ka tin dan leh, nang hung kilâk in tite haw bang maw. A zat chuam chuam a felnau a thupi ma ma zing a, zan nitâk hun ah Zo Synod lam ah kipat a greetings neipa khan le gen a, zia ti gual khawmpi hi ahiloleh zia ti gual ah kivaipuakna haw hi ka mu khâk patna hi ti khan le a gen hial a, a nop ma ma zing a khawmpi hi. Thugente thiam u, lasate thiam u chun mipi mawngmawng le fel thei ma ma zing u, zani khan le first bell kha dâk 5 ahi, second bell kha dâk 5 leh kim keu kha, minute 20 vât hi ua khan dâk 5 gitna ding minute 20 lam hi la khan ka tung u hinla, last bench ka va chang kha ham ham u ti gual tuk khan mipi a fel u. Tuni tâk hun ah hinle chutna insung chang dingin ka kikoi ta pua. In mai lam ah chu ding hileng le khawmpi hu bêk in ei nam khâk leh ka ti ua ka va kikhop guat uh ahi. Hung nuam kit ma ma ding ahi ziakin, a la en ham ham un lang, zan nitâk ka hung bawl gual ah khan usheringte haw ahiloleh mipi umdante, la pawlsate, Pathian pâkna la thiam tak mai ah, bial la pawlte ahiloleh Synod Choirte la sak haw kha thiam thei ma ma ua, zaw kha a vêl a hung la kit ing ka tin, chuleh Pathian thu cha gentu in thu a gente haw ka lâk thei dan dan a hung la kit ding ka hi. Lei le piak zing sek ziak un la bawn u chung in kipâk thu vêl a vêl in ka hung gen ahi. Kisa zo ta. Gari leng tung kit ta. Ka ni leng pang ei ka aw tun ta. Sum lam ua hileh kei mêl a dawng ziak a. Ma mai. Nau talu. Zia nu neu. Van lam ah um zosia'n le a hun ho ui. Aw Lalpa, kan Pathian, min hmaitu. Chun S. Munnuam Pastor Bial, panina chun Kampai Pastor Bial, a pathumna chun Synod Choir le hi ding ahi. Tuni tâk a valedictory sermon ei genpiak dingtu hileh Moderator Board of Reverend K. Neisial ding ahi. Tangphai Synod sung a ding ah Pastor Bial chapang pen pente'n kikhawmpi thupena zing tun ding ah ka um ding uh kha, a dangte chu ka he pua, kei kha chu ka lu a bawn ti thei ing a. Synod kikhawmpi zing tun hi sam hawl le a thuak ma ma ing a, ka chal le a teng thei ing ta, ti gual tuk chu ahi. Ahinla, bial sung ah Pastor vaihawm thiam ma ma ing, Pastor zaidaw thiam ma ma ing ka nei u chun, ka upateu haw ahiu a. Synod aw chu Pathian aw ahi ti pom det chet ah, Synod aw chu Pathian aw ahi ti pom dettute'n ma ka hung lâk tak tak uh leh, ti gual tiang ahi hung zin tun dok thei ka hiu a. Bial sung a hotute, pastor leh upate chung in keu leh keu kipâk thu ka vak kigen uh hi hen la. Lalpa kumkhua tuang khawpi chu. Khamte haw, sum leh paite haw tawh na lenggamna ka tawh theina lai ziak in zong la heng ah kipâk thu ka sei ding ahi. Ka Pathian, tu zan phatna na lenggam a ding a thilpiak pe zosia hi nang in phatthei bûk a malsawm dingin na phattheina ka thumpiak kit ahi. suap sung ah kichamna, masawnna hung pung kha bang ziak ma, hotute'n a panmun a tha suak ahi chu. Zia lai kha Gypsy nei kha office a le lo lo pi, Gypsy a chu te le kichu lo, Gypsy kizu. Bang ziak a, a bit a Lamka sung ah kituaklona um, chair kinusia lo, kidoisakna um. Tunin kochuamte haw, kiniamkhiakna a poimaw, kiniamkhiak tiu. Good Old Council-te gennau chun, kichamna ding a poimaw leh la mawpuakna chu le nusia ngam ta ve kiti ei chu la. Hile bangma hi kit. Tuni a hin kochuamte'n haksatna i tuak uh ka he, nang le la he. Khawvel hukdampa hung piang tai. Christian a bu number 81-na kan sâng a, kan sak zaw hian khawngai takin kan thuhriltu kan moderator kan suak in malsawmna in kan khawm zong in ṭuan sela. Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho, Pathian thil bangkim hi thei, umpina, kaihuaina, malzawlna doi um tak chu a kochuamte chung in tu leh kumtuang in bûk in um zing ta hen. Amen. Pastor zite haw ahiu. A san ka doi ke. A san tam. Tangphai Provisional Synod kiti ei, no a le smart khop mai. Synod kikhawmpi a thum veina S Munnuam kochuam biakin a kimang chu pelzâk ni a hung tung kit ta. Zin tuntute jal leh Pathian jal in kikhawmpi lawk tak in mat zaw thei in a um tai. U Mang, la lunghel em, khawmpi kichai di ta. Khop talu. La fel talu.